Тома, удуп чыдыр сен бе? Азы удувайн чыдыр сен бе? Уйгуң келбейн тур бе? Ой, уйгуң кээп тур дээш, эзеп чыдыр сен. Ойнаар бис бе? Ойнавас бис бе? Ойнаксавайн тур сен бе? Даштыгаар үнүксеп тур сен бе? А? Ийе бе? Даштыгаар үнүксеп чыдыр сен бе? Эки удудуң бе? Чүге ындыг улуг тынып чыдыр сен? Ой, авай, часыыңны ал ээ. Часыыңны. Дыка чассыг сен. Дик бе? Уй. Оо, оттуп келдиң де. Ол-ла де. Тенек сен, дыка тенек сен. Тенек сен, дыка тенек сен. Ой. Чаа. Ойнап чыт че.